Imaynalla llaqta masis, imayna kakusankichis, noqa walejlla kasani. Hamuychis kayman kunan día qhawakusun kay Awatiñas nisqata, qankuna yachankichisña maymantachus paykuna La Pazman kanku. Paykuna takinqanku Despierta Bolivia nisqata, imaraykuchus kayta qhawasun porque ñawpaqta qhawanchisña Calamarca, Kharkas, chantapis apamunchisña huk artista, iskay artista mosojta mana noqa riqsirqanichu, pero apamunchisña, chaymanta ñawpaqman apamullasunpuni wakinkuna artistas mosoj kaqkunata. Chantapis nimunaykichis gracias pichus suscribikamunku, ñapis 40 suscriptoresña kanchis, wiñananchis tiyan apurallata apurakamuychis. Pichus kay La Pazmanta runamasisninchis kaypi qhawanqa kay Awatiñasta qhelqaymuchunku imatachus yachasqankuta Awatiñasmanta, mana noqa yachanichu sumaqta paymanta, paykunaman yachani ari internacional kasqanta, Bolivia sutin ñawpaqman apasqanta tukuy ladoman, chayta yachani, chantapis niyman imatachus vistikun chayta, tukuy ima chayta nimuyman, pero mana nimuymanchu sutisnin porque mana riqsinichu. Si paykuna presentakunqanku kay takiyninpi ari reconoceymanñachá chanta ñawpaqman ari, chanta yachaymanña sumaqta, qankunapis qhelqamuychis imatachus yachankichis paykunamanta, kay caja comentarios kay urapi tiyan chayman qhelqamuychis tukuy imata yachankichis chayqa pichus kay canalninman chimpamuqtin información kananpaq. Hola gente de YouTube, hoy vamos a reaccionar a la Aguatiñas, ellos van a cantar Despierta Bolivia. Estaba comentando de que yo Aguatiñas no sé exactamente ni los nombres de los miembros de este grupo, sé que es internacional, sé que ha llevado adelante el nombre de Bolivia. Si yo busco en Wikipedia, sí les puedo decir los nombres, pero no puedo decir este es esa persona viéndoles en el video, no. Y tampoco me gustaría hacer eso. Me gustaría que la gente que sepa de Aguatiñas pues comente, así yo también voy a ir aprendiendo. Yo les puedo comentar de la ropa, de los instrumentos, de si tienen un cuerpo de baile, decir es de este baile o la canción, reconocer qué ritmo es, eso les puedo decir. Pero más del grupo de sus miembros no puedo decir exactamente ni los nombres ni nada. Ahí estoy cero y me van a disculpar. Espero que me entiendan. Entonces vamos a empezar a verlos, a ver qué nos ofrecen los Aguatiñas con esta canción desde Despierta Bolivia. Vamos a dar play. Empezar ya es una cueca, el ritmo. Bolivia, Bolivia, con esas palmas. ¿Ves? Arriba no se escucha. ¿Se acuerdan que anteriormente yo he subido un video de cueca chacarera, verdad? ¿Se acuerdan que les dije que es un baile de cortejo? Pues esta es la cueca paceña. Así como lo ven, tiene sus botines, las mujeres, las polleras con sus mantas, y es diferente la vestimenta como se han debido ver en la cueca chacarera. Entonces van a ver que el hombre, tanto la mujer, van a bailar similares, pero es muy importante que aprecien ustedes también. Qankunapis llaqtamasi yachankichis kay cueca kaytaki, kaykuna cueca paceña. Entonces paykuna vistikunku wajinatataq, ma cueca chacarera hinachu. Paykuna vistikunku pollera hatun, mantapis hatun, botines niyuq, chacarera, cueca chacarerari wajinataq vestimento, Qankuna yachankichisña. Entonces qhawarinallapunia. Despierta Bolivia, despierta, despierta y no sufras más. De cueca, ¿eh? Despierta Bolivia, cueca. Tu humildad, no Kunan. permitas que el extraño abuse de tu humildad. Ahora. Despierta, buen pueblo, despierta, despierta la realidad. Empuña las manos, hermano. ¿Sí? Sumajta surinku. Empuña las manos, hermano, y ven conmigo a luchar. Estudiante. Y kikin chacarera, cueca chacarera, pero y pañuelitos jina cruzarinku. Acuérdense de esto, hermanos, morir antes que esclavos vivir. Acuérdense. Si se dan cuenta también los instrumentos, los que tocan la gente, está vistiendo un, ¿cómo puedo decir? Trajes típicos, pero no es el traje actual ahora que llevan aguatiñas. Este es el del 2015, me parece. La vestimenta es típica, pero, oh, ¿cómo le puedo decir? Le han dado un cambio, ¿no? Ahora es con ponchos largos, como los ponchos rojos de La Paz. Son unos representantes, unas autoridades de La Paz. Aquí, si ven, ponen un ponchito muy corto, ¿no? Qankunapis yachankichis llaqtamasi waj traje típico, A ver, qhawarina ya por ahí. ¿Eh? Pañuelito con... Qué elegancia los hombres. Acuérdense de esto. Morir antes que esclavos vivir. Segundita, chayni. Kay ropa potolospat hina, pero ma potolospatachu, sino chay La Paz chay ladumanta kay kuna kay ropaqa. Chay chalinasninkupis, sí, tejesqa. Ñawpata chay chalinasqa tejekuq telarespi kunan siguich manacha k'aytumanta, lana ovejaman chaymanta ruwakuq. Kaypi guitarra, charango, chanta quenasina, man zampoñachu, quena, chanta bombowan, Paykuna sumaq tocarsanku. Y cuerpo de bailetaq sumaqta surinku, Qankuna qhawarisankichis. Gente de YouTube, no sé si ven, esta ropa es parecida al típico traje de los potolos, pero no es de los potolos, es un poco más, con más bordados y todo, pero esto también es típico de La Paz, es como si fuera de la llamerada, el traje típico de la llamerada antigua, pero no es. Esto, por ejemplo, toda esta ropa que ustedes ven, los ponchitos y todo, son hechos de lana de oveja en telares. Como se arma como una caja, ahí empiezan a poner los hilos así y empiezan a pasar. Las mujeres antiguas, no sé si hoy en día se sigue practicando, pero se hacía muy bien los, ¿cómo se, los, las figuras, hacían flores, pájaros, animalitos, así, en los telares. Pero aquí no tiene más que rayas en los ponchitos también y en las bufandas, ¿no? Ahora vamos a continuar cómo va a terminar. Puro coqueteo en el baile. Charango, kay charango, kay machu charango sina. Mana sumaq rikukunchu video, pero ¿sí? Chay quena. Sumaq tocarin. Quena yachankichisña kay hawapi y flautata ukhupi. Lo que decía es que la quena se toca por la parte de afuera y la flauta se mete el piquito adentro, dentro de la boca. A no olvidarse, estudiantes, obreros, mineros, a Bolivia a respetar. Acuérdense de esto, hermanos, morir antes que esclavos vivir. Todos, acuérdense de esto, hermanos. Morir antes que esclavos vivir. Mira los hombres, ve qué elegancia, ve. Se parece a la cueca chacarera, pero no lo es. Ahí lo están viendo. Ya vamos a ir conociendo poco a poco todas las cuecas también. Es que esclavos vivir. Gracias. Chaypi tukukun llaqta masis, qankuna qhawarinkichis sumaq tusurisqankuta, yachankichikña imachus kunan kayqa cueca paseña. Ñawpaqta qhawarqanchis cueca chacarera. Hina videospi lluqsimun imachus kasqan chaypi chayta noqa niykichisman, imaynatachus. Pero si qankuna yachankichis sutisninkuta, maymantachus sapa uj, si La Pazmantachus manachus chay k'aritunpichus tocanku chay grupopi chayta qhelqarimuychis. Noqa chanta leesaj, chanta umaypi hap'ikus chayta, chanta ñawpaqman ñapis qhawasunchis videosninta nisaj, ah, chay pay sutinta ña yuyarispa pay nispa nisaj. Pero mana noqa niymanchu riqsini nispakuna mana riqsispaqa, Entonces, kay kamalla kachun kay qhawayninchis, waj día waj video wicharimusaj, ichapis kunan waj artista mask'asaj mosoqta qhawaytawan wicharichimullasaqtaq. Pero qankunaman dependen kay wiñayninchis ñawpaqman rinanta, entonces apurakamuychis, ama qhipakuychischu, amapuni qhipakuychischu, ñawpaqman rinanchis tiyan. Entonces yanapanawaykichis tiyan. Qankuna yachankichis imaraykuchus kay kay canaltapis kicharini ñawpaqtaña niykichis, Gente de YouTube, bueno, hasta aquí hemos terminado la reacción. Espero que vayan ya aprendiendo a diferenciar los tipos de bailes. Por ejemplo, esta es la cueca paseña, la anterior hemos visto la cueca chacarera, que es parecido, pero si se dan cuenta la vestimenta es diferente, los pasos también, pero es el mismo, es el coqueteo, el enamoramiento entre dos personas, ¿no? Y la canción está muy claro de que dice a morir antes que esclavos vivir. Es como un himno ya también a Bolivia. Es como si fuera una cueca de protesta, pero no lo es. También el ritmo es muy, muy armonioso, que da para bailar la cueca. Y han visto también toda la ropa y a poco a poco vamos a ir también viendo otros sus vestimentas, porque han ido cambiando de ropa también los aguatiñes. Entonces, si todo lo que ustedes saben de aguatiñes, por favor, comentar en la caja de comentarios, poner los nombres de cada uno. Vamos a ir así reconociendo, aprendiendo sobre estos artistas que yo ya sé que es internacional. Lamento no saber los nombres de cada uno, pero más adelante ya iré aprendiendo poco a poco. Sin más que decir, hasta mañana, o si yo encuentro un artista nuevo ahora, pues vuelvo a reaccionar y subiré ese video también. Bueno, hasta mañana. Q'ayakama llaqta masis.